Bakın şu tokmaklardan bahsedeyim size. Selam. Korktum ben ya. Ben gidiyorum. Ha, adam elimi tuttu çekti ya. Ve uzun süredir kapalıymış gibi görünüyor. Köyde çok fazla söğüt ağacı var ve dere akıyormuş ama şu anda kurak. Değişik değişik evler var burada. Burası eski bir ev. Şimdi merdiven var. Üst kata çıkıyor. Şuradan girdik. Burası. Of. Şuradan bakın görün. Şu kadar bir köy. 2000 yıllık. Burada da farklı bir yer gördüm. Nasıl yapmışlar? Tığ örgüsü bunlar. Bunlar da karanfilden. Sıfıra geldiniz. Teşekkürler. Zaten. Bakın kıyafetleri böyle. Bunu da çok gördüm. Böyle kapı girişlerinin biraz yerin altında. Teyzem ne tatlı. Bir sürü kelebek var. Ne mi sana bu? Sırt çantası öyle bir detaydır ki bir şeyi normalinden daha farklı bir şekilde koyarsınız. Çanta sanki böyle tıka basa doluymuş gibi olur. O kadar zorlanırsınız ki onu yerleştirirken. Şu anda ben tam da öyle bir durumun içindeyim. Normalde bu çantam çok rahat bir şekilde sığar bütün eşyalarım. Böyle olmaz yani ama bugün sığmayası tuttu. Bugün çok ilginç bir köye gidiyoruz. Ben şu anda İran'ın Kaşan şehrindeyim. Kaşan iki büyük çöl arasında bir vaha şehir aslında ve diğer işte bu zamana kadar gördüğümüz diğer İran illerinden bana çok daha farklı hissettirdi. Çok daha mistik bir havası var böyle sokakları falan. Tamamen böyle bir eski kale. Selçuklulardan kalan eski bir kalenin içinde yürüyorsunuz. Çok hoşuma gitmişti geldiğim andan beri. Ama daha sonrasında şöyle bir şey oldu. Burası biraz turistik olduğu için gideceğimiz köy dolayısıyla fırsat çıkarmayı öğrenmiş yerel halk. O yüzden üzerinizde sürekli şey hissediyorsunuz. Yani biri gelip hemen turist rehberliği yapmak istiyor ya da ne bileyim sürekli böyle şeylere maruz kalabiliyorsunuz. Bunu yaşayan tek kişi ben değilim. 2-3 tane arkadaşım daha aynı şeyi hissetmiş. O yüzden ben Couchsurfing falan da kullanmadım Kaşan'da. Bir hostele geldim. Hosteller burada ortalama 6-7 dolar. Konaklar var. Çok güzel konaklar böyle aşırı hoş. Ortasında böyle havuz olan avlulu. Çok tatlı eski konaklar var. Taş konaklar. O konaklarda kalmak isterseniz de onlar da 15 dolar, 20 dolar civarı diyebilirim. Güzel yani Kaşan ama biraz turistik kalmış. Birkaç hissettiğim şeyden dolayı böyle hiç oturup da Kaşan bölgesinin videosunu çekesim gelmedi. Zaten buraya da birazdan izleyeceğiniz köyü görmeye gelmiştim. Çantamın içinde aslında hiçbir şey yok. Gerçekten kıyafet çok az. Bu çantanın yarısını çadır kaplıyor. Yani şöyle bir çadırım var. Çadır dışında zaten hiçbir şey yok. Onun dışında aldığım aman işte şöyle olursa şunu yaparım tarzı şeyler var. Bu kadar mesela bir sağlık kiti var. Öyle neyse şimdi hazırlandık. Hazırsak gidelim. Köyü size göstermeden önce köy hakkında biraz bilgi vermek istiyorum. Köye girmeden önce böyle bir bilet almanız gerekiyor. 120.000 tümen ediyor. Bu da ortalama galiba 2-2,5 dolar arasında ediyor. Buradan giriş yapıyorsunuz köye. Bütün arabalar burada park ediyor ve köy şuradan başlıyor artık. Burası çok eski bir köy. Bu kadar turistik bir köy olmasının sebebi de aslında bu. Köyün ne kadar eski olduğu tam olarak bilinmese de minimum 2000 yıl öncesine dayandığı kanıtlanmış. Burası bir Sasani köyü ve köyde hala Sasanilerden kalma dil olan Pehlevice konuşuluyor. Şimdi köyü gezmeye başlıyoruz birlikte.
Köydeki evlerin hepsi kırmızı topraktan yapılmış ve bir dağın eteklerine kurulmuş bir köy burası. Direkt girer girmez şu tarafta böyle hediyelik eşyalar alabileceğiniz dükkanlar var. Çay içebileceğiniz, bir şeyler yiyebileceğiniz dükkanlar var. Bu noktadan köyü gezmeye başlıyoruz. Yaz neler satılıyormuş onlara bakalım. Evet, genelde seramik, çanta ve de bu. Hı? It's okay. İlk geldiğimde çantamı şuraya bırakmıştım. Daha sonrasında daha güvenli olduğunu düşündüğüm bir yer vardı, dükkan vardı. Gidip oraya bıraktım çantamı. O da bana onu söylüyor. Çantan buradaydı, aldın, sorun yok değil mi diyor. Tam olarak başlamadan önce son bir bilgi daha vermek istiyorum köy hakkında. Bu köye gelmek için otobüs veya dolmuş yok. En yakın Kaşan veya İsfahan şehrinden turlarla gelebiliyorsunuz. Ya bir taksiyle anlaşıyorsunuz. Onlar sizi getiriyor, bekliyor burada 2-3 saat sonra geri dönüyor falan. Ama bu turlar hep böyle bir 10 dolardan başlıyor. 15-20 artık kişisine göre değişiyor. Ama daha uyguna gelmek isterseniz köye gelmeden önce o yol üstünde bir köye bir yol ayrımı var. O yol ayrımına kadar bir taksiyle veya dolmuşla veya otostopla herhangi bir şekilde gelip o kavşağın orada durup o yol ayrımında durup ondan sonra yine isterseniz otostopla veya taksiyle gelebilirsiniz. Ben bu köye gelen başka bir arkadaş daha buldum. Onunla beraber direkt taksiyle geldik. Kişi başı 3 dolar ödedik. O yüzden daha uyguna geldi benim için. Amcanın ne kadar güzel bir tarzı var. Bakın hep kırmızı topraktan, çamurdan ve samandan yapılmış evler. Burası bayağı böyle burada bir şey yok arkadaşlar. Her yerde böyle mağazalar var. Evler çok hoş görünüyor ya, renkleri. Bakın şu tokmaklardan bahsedeyim size. Burada Kaşan tarafında da bunlardan vardı. Bu kapılarda 2 tane tokmak var. Bunlardan bir tanesi daha kalın sesli oluyor, şunun gibi. Bir tanesi ise daha ince sesli oluyor gibi. Bunlar gelen kişinin kadın mı veya erkek mi olduğunu belli eden şeyler. Ona göre ev sahibi de üstüne başına çeki düzen verip kapıyı öyle açıyormuş. Kalın sesli olan tokmak erkek geldiğini, ince sesli olan tokmak ise bir kadının geldiğini gösteriyor ev sahibine. Köyden akarsu geçiyor. Ha, no? Selam. Hı? Selam. Hı? Why? Beni çağırdı. Korktum ben ya. Ben gidiyorum. Bye bye. Bye bye. Aa, adam elimi tuttu çekti ya. Tövbe tövbe ya. Ödüm patladı ya. Biye gel gel demek. Elimi tuttu. Böyle kendine doğru çekti birazcık. Değişik yani. Neyse. Biz gezimize odaklanıyoruz. Amca beni korkuttun ya.
Burası daha böyle köy evlerin olduğu yerler. Şu taraflar daha turistik bölgelerdi. Buralarda ise insanların yaşadığı evler. Bazı evler kilitli ve uzun süredir kapalıymış gibi görünüyor. Bakın buraları hep ahır olarak kullanıyorlar. Bu vlogun böyle olacağını hiç tahmin etmemiştim ama az önceki amca yüzünden böyle bir tereddütle geziyorum yani. Şurayı da göstereyim. Şöyle bir ilerleyelim bakalım. Ama bir yere gitmiyor galiba burası da. Köyde çok fazla söğüt ağacı var ve zaten Aviane köyünün yerel dildeki ismi Viane. Viane de söğüt ağacı demekmiş. Söğüt ağaçlarının olduğu yer anlamına geliyormuş. Şimdi biz böyle ilerliyoruz biraz yeşilliklerin arasında. Buradan dere akıyormuş ama şu anda kurak. Şöyle ilerleyelim. Creepy amca gerçekten çok değişikti yani. Kaba olmak istememiştir belki, yani yaşlı bir adam olduğu için belki tavrı odur, ama bana gerçekten tuhaf hissettirdi yani. Bu konuyu da burada kapatıyorum. Tamam, artık videonun pozitiflik seviyesi artacak arkadaşlar, merak etmeyin. Sürekli böyle şikayet etmeyeceğim bu durumdan. Değişik değişik evler var burada. Değişik değişik yapılar var. Şuradan bir yol ayrımı bulursak sol tarafa doğru ilerleyelim. Çünkü şu an sanki böyle köyün surlarının çevresinde geziyormuş gibi hissediyorum. Biraz daha iç taraflara gidelim. Bakın buralar hep birilerinin tarlası diye düşünüyorum. Böyle kapılar var. Çitler falan var. Elma ağaçları falan var burada. Mesela burası eski bir ev. Kapısı bayağı küçük bir kapı. Bakın böyle içinde merdiven var. Üst kata çıkıyor. Wow.
Şuradan girdik. Daha da üste çıkıyor. Şu katı bir gezelim. Burası değişik bir ev yapısı. Çok küçük bir alan. Çok dar bir alan. 3 ayrı bölüm yapılmış. Şurası muhtemelen bir oda değildi ama şurası bir odaymış. Burası da ayrı bir odaymış. Genelde böyle 2-3 katlı evler. Bakın burada bir soba alanı, yani ateş alanı. Burada eskiden Zerdüştlük inancı hakimdi. Bu inançta biliyorsunuz ateş çok önemli. O yüzden burada ateş tapınakları falan var bu köyde. Şu an ne kadar çıkamıyorum ya. Bayağı çatısına çıktık. Evet, damına çıktık şu anda. Wow. Şuradan bakın görüntüye. Şu kadar bir köy. Çok büyük değil, küçücük. 270-280 hanenin olduğu, yaklaşık 1500 kişinin, 1200-1300 kişinin yaşadığı bir köy. Yerel halkın geçim kaynağı hayvancılık ve kadınlar da el işlerini satıyorlar. Bakın şurada meyve kurutuyorlar. Onlardan çok güzel böyle pestil tarzı yiyecekler yapıyorlar. Onları satıyorlar. Hala bu evin çatısındayım. Şuradan çıktık. Şuralarda falan gösterdim size manzarayı. Bir de bu tarafta böyle bir yer var. Buranın ne olduğunu bilmiyorum. Hala insanların yaşadığı bir evin çatısı oluyor burası. O yüzden de içini açmak istemiyorum aslında. Ama merak ettim. Bir şeylerin saklama alanı olabilir ama çatıda, damda nasıl oluyor bilmiyorum. Acaba bacalarla falan mı alakalı bu? Yani orası bir baca da olabilir. Çünkü bakın diğer evlerin bacaları hep yani böyle. Bu bilmiyorum, kapısı böyle diye bana ilginç gelmiş olabilir. Şimdi buradan inme zamanı. Çıktığım gibi ineceğim, hadi bakalım. Allah. Bazen kendime soruyorum. Gerçekten diyorum ki neden? Bu da öyle bir an. Burada da farklı bir yer gördüm. Şimdi buraya da çıkalım. Her yer kırmızı. Bir üst mahalleye çıktık. Wow.
bir eve giriyormuş gibi hissediyordum kendimi. Burası da bir diğer mahalle. Bir diğer sokak. Şimdi bu köy tarihi olmasının yanı sıra çiçekli böcekli kıyafetleriyle ve giyim kuşamıyla da ünlü bir köy. Yerel halk hep böyle çiçekli böcekli tülbentler takar ve öyle elbiseler giyer. O yüzden köyde de böyle bir sürü çiçekli kıyafet bulabilirsiniz. Tülbentler. Ayrıca şöyle pullu, boncuklu eşarplar da bulabiliyorsunuz. Bu köy bununla da ünlü bir köy. Çok renkli olmasıyla, kadınların daha böyle renkli eşarplar takmasıyla da ünlenmiş bir köy. Bakın. Bakar mısınız? Nasıl yapmışlar? Tığ örgüsü bunlar. Bunlar da karanfilden kolyeler. Karanfilleri ipe geçirmişler, boncuk eklemişler. Şöyle kolye yapabiliyorsunuz. Bu da 3 dolarmış. Kızın kafasındaki gibi şuradakiler, yani şunlar, bunlar da 3 dolarmış. Yalnız gelmişsiniz. Hı? Yalnız geldim, evet. Nasıl buraya geldiniz? Nereden bu? İran'a mı? Hayır, İran'a değil burası. Ha, burayı. Yok, turla gelmedim. Gezginim. Yalnız geziyorum. İyi yapıyorsun. Teşekkürler. Teşekkürler. Türkçe konuştuğumu duyunca benimle Türkçe konuşmaya başladılar. Diyorlar ki yani Tahranlıyız ama o kadar çok Esra Erol izliyoruz ki Türkçe'ye söktük dediler. Burada da güzel mis gibi çaylar var. Bir oturup çay içeriz artık. Bakın da tülbentlerden. Bakın kıyafetleri böyle. Tülbentleri sordum fiyatlarını. Hı hı. Buraya. Du 500. 2 milyon 500 tümen or riyal. Farsça biliyor musunuz? Farsça bilmiyorum ama nasıl rakamları anladım. He. Fiyatını yazdı bana. Ha. 250 bin tümenmiş. Çi tümen. Tümen. Öyle. Güzel, hoş. Ama bu biraz pahalı söyledi. Şu an çok hesaplayamıyorum. 100 TL diyor, evet. Bir dakika. Çok ilginç bir köy. Ama fazla turistik. Yerel halktan belki 2 veya 3 kişi görmüşümdür. Satıcılar dışında. Onun dışında her yer turist kaynıyor. O yüzden buraya belki de bu sezon dışında gelmek daha güzel bir seçenek olabilir. Daha çok eğlenirsiniz, daha çok böyle doya doya gezersiniz diye düşünüyorum. Burası hali hazırda yaşayan insanların evleri diye düşünüyorum. Şunu da çok gördüm. Böyle kapı girişlerinde, mahalle girişlerinde, sokak girişlerinde falan. Şöyle renkli renkli çaputlar bağlamışlar. Bunlar da muhtemelen bizdeki gibi
Ya dilek olabilir ya nazarla alakalı bir şeydir. Kötülüklerden, nazardan korunması için. İklim koşulları nedeniyle evler hep böyle biraz yerin altında. Evleri daha serin tutmak için. بفرما خانم بفرما Thank you. ببر Sokakların bu kadar dar olmasının sebebi de hem dağla alakalı olmasından hem de bence gölge yaratmak için. Bu arada bilette yazan o tapınaktır, kaledir falan onlar köyün dışında görebileceğiniz noktalarda. Aracınız yoksa gitmenin biraz zor olduğu noktalarda. O yüzden biz köyün içinden gezmeye devam ediyoruz. Köye gelip köyde konaklama da mümkün. Burada böyle butik oteller var. Ama bir iki tane çadır da gördüm. Kamp yapan da var. Teyzem ne tatlı. Şurada ne olduğu bilinmeyen eski bir yapı var. Aslında hepsi eski bir yapı aslında. Çok eskiden bir ev olan ama şu anda sadece duvarları kalan bir ev. Şuradan geçelim, manzaranın güzel olacağını düşünüyorum. Bir sürü kelebek var. Huzurlu bir yer. Şurada bir ev, balkonu. Şuralar da kuru şu anda ama normalde böyle buradan da su akıyor. Çok hoş gerçekten. Köy güzel bir köy. Evleri çok güzel hissettiriyor, hoş hissettiriyor renkleri, yapısı. Kupkurak bir köy de değil. Dere var, ağaçlar var, dağ var. Gerçekten güzel bir köy. İnternet falan da çekiyor, telefon da çekiyor. Testi, Tabii. Genç kaşan gel. kuru meyve. Tabii inanmadı. Çıksın. Tabii de başka tabii. Şöyle testiller yapıyorlar işte Ha? meyvelerden. Dört saat. Ne? Nasıl bir Hı. Sen de Tabii. Okay. Tabii. Like, Bis. kemik yalıyor burada bu da ya. Pis. Gel benimle gel. Selam. Burada bir teyzemiz geleneksel kıyafetler satıyor. Satın alanlar var. Şimdi ben denemeyi soracağım. Selam. سلام بفرما خوش اومده Merci. بفرمایید Bunlar kadınlar için ceketler falan. Bunlar da erkekler için. Erkekler de böyle ceket giyiyorlar. Bunlar da yine işlemeli, süslü, renkli. Erkekler altlarına böyle şalvarlardan giyiyorlar. انشالله دستی در نکره خیر ببینیه آبی که خبر نه ظهر رو خوب باشه و دیگه به ظهر رو دیگه
Burada örnek var. Bu kadınların geleneksel kıyafeti. Bu da erkeklerin. Şimdi soruyorum, sadece denesem olur mu? Aha. Hı? Ne? Yok. Almak zorundayız. Libas بخواهی؟ Just try. No? Okay. Mersi. Deneyemiyormuşuz. Sadece almak zorundaymışız. Soralım. Mesela. همش Şöyle bir. شیک قشنگ How much? 800 سب کن بگو Anlaşamadık ya. Tamam. Okey. Mersi. Hodafir. Hiç anlaşamıyoruz ya. Olmuyor. Satın da alamam. Üzgünüm. Size de hiçbir şey gösteremiyorum. Çiçekli tülbent. Böyle ceketli, meketli, uzun bir elbise. Kaftan gibi. Bir de kafasında da böyle pullu, ya şunlardan ya da öyle fes gibi bir şey. Da İran'ın böyle geleneksel yemeklerinden biri. Böyle katı bir çorba gibi kıvamı. İsmi arş. Bunun içerisinde bu aslında erişte çorbası da diyebiliriz. Böyle erişteler var kısa kısa. Nohut var, sebzeler var ve gerçekten tadı çok güzel. Tatlı bir şey var. Nohut. Bunların hepsini nohuttan yapmışlar. Ve nohutun içinden de bakın bir ses geliyor. O da harmin tohumundan yapılmış. Harmin tohumu kırmızı boya maddesini de içinde barındıran bir tohummuş. Aynı zamanda böyle onu yakıp ortamdaki kötü enerjiyi de ortadan kaldırmaya yarayan bir tohummuş. Çok hoş ya.